Kaham jotono no haino lamsok pore ang ta kaisa kwtal vlog o tabuk hwnkhe phungni 8:30 tamwi tongo. Ani mama khe thon bachaya kho bo aichugo bachajak aichuk bachaui tei thupikha hwnkhe phung ainai manwi rok hui paikha manwi rok huinai. Eko Big Boss nai tongo tabuk hwnkhe coffee nungwi paikha mairok khuinai se hinwi tini to chwng moyo thangna kok yong chwla sok nogo. Ma khe to miyan thangjak hwnkhe chwng dai ar thangwi mai chainai hinwi coffee nungwi na coffee nungwi muri chaina kha. Hwnkhe tabuk hwnkhe Big Boss nai tongo ani mama bacha khaino chwng ready wngwi o songkholai sinai. Thana bagwi ready wnglai baikha eko sokpai baikha jotono ready wng baikha obo khe chini twi. Toku bura bai buma khe tak sokpai tak sokpai ri chumlai tonglai hini hari bini rang khonok tokha ei. Yang joto ready. Thanglaina bagwi eko chini aeroplane, aeroplane, helicopter. Si helicopter obo. Helicopter de helicopter. Nwng le motha se hinkhe rignai kan paikha. Bo khe rignai kengjak ya, ang bagwi bo khe rignai kan. Hwnkhe o twi botol ni bego daini siri lakte. Lama thana seler hwnwi nai gan kaisa na kha obo chwng khanai thanglainai. Ta bahar di hai phano gari o kebo olo khe si helicopter bikhlai phainai si. Kun tanda tong? Ha? Twi, twi di. Twi jabo khinale na. Yes. Omo kaithanai juta. Ha? Oro. Kwrwi. Tokhi da? Kwrwi bwle. Yang o yong songni nok lampara tiki hapkha chwng tabuk. Tabuk obo wngkha wngkhwna na Ship. Tamsing kamo? Ship bari o hapjak chwng tabuk. Yang o borai bagan rok ma. Hi o. Thaisingo naithotok khainai Kashmiri apple borai bagan nukmani. Amsa puran mobile dojak ta. Thanglai tonglai pura jaga chaklai de yang o chwng. Cherai khonai bilogwi. Borok hai bwskango bihik bwsai. Ang bo kar kakha kali hai siruk wngmani kisa ulta khaimani. O burisuk yang gari bathak ri khachika khachika. Je waisa sogwi mani yong songro. Aphuru to. Aphuru bong yang. Angko aphuru norok nwng thatang kamo tokuma? Thatang kamo aphuru? Chwng baksa chwng thang phuru? Thangjak na. Hai phano ang khai ongkhor maya kun jaga. Ha sa mamang tukuna kha bo tola o. Kasara bo bejal. Test khaina hwnkha bo tola mama hwnkha ang khe nogo chok chok aro aswk ang survive khai mangala. Kopi kopi. Holong ee. Khagwi se first phalma kya. Chal ko tebo ma tongkho. Kwrwng tongbai jotono ani vlog o last jora. Aisuru se thike bachaya. Bono ma romo ba bachaya thike. Iko ha kwchak belai khe naithok, naibaidi aswk kuchuk hapung hathai. Obo khe tisibo ha, ha kosom, harpek ta harpek obo. Layer gwnang iko. Hello, hi, mwsai phunuk de, mwsai phunuk de. Ma, tak se mondir malaio hwnkhe. Tongkhu. Bukujakya chwngmo. Yang o dogani o sor rok nangbaijak ano, yaktwk rok sabaijak ani. First e yong songni oro thangphuru chwng o mondir o hapjak. Hwnkhe tabuk o tabuk khai hap manglakha chwng, twi rok tubujakya bwla. Khulum simi thangsinai chuchai. Chuchai. Lama kwtal swnam tongo yang. Ma muya muya. O hakhe halo. O. Sokpalaikha se manjilo. Ang bokhor mihim tongkha. Yango agi bolong si, abo se takha, aheng thaka tan bai nai. Abo sini yang thaka ta. Goro nogo tangkha hwnkhe kun saimali yang thaka. Koi pesiki nangkha, tokumani. Tokumani koi pesiki. Samudri thang tongo jaro. Wow, garing nok hi. Chwng tei mung tango thang nangliya. Oro no photo bujak thalainai chwng. Oro o lama khe sinikha ta ang. Ha? Bangsinai belai panda se hinkhe. Tam panda hinkhe o jaga o. Boso srado. Borok khe wngkha hwno. Eko bai khiui ongkhorkha. Ih, lachijakha. Thai baba. Lasiya, lasiya, hindi, hindi. Bamjak ya hino, nokhno hino. Chwng aphuru phaiphuru iko nok adang madang ta dakha paikha ta. Borok kwbangma. Yago ayang di baisal tongo iko. Ayang tei nok kwbangma tongo. Jotono yongni bwsa busu bahanok. Ati hai baba khe. Yang tola khe yong songni huk, hugo nok. Charidige ang nono sama. Iko. O jaga no bising bisingo borok huk khailai. Tamo. Achaio hini joto buku ro achai no. Nini je buku bong ne tama ano ba kwkrwk se. Bubu reja hakar jan ba. Hai nol de sol de. Mai sala sinai tabuk hwnkhe kor berenda o chwng simi. Ayang o borok dol dol hwnkhe chwng hai khe chalai sinai ta. Biyang kwmai thangkha ba? Airtel rok mantana. Dolo chaya, o jaga o chwng VIP khe chamani. Iko sasti man tongkha. Phari tongkha, phari. Mai. Mai twi chalai ongkholai khe tabuk yang thangna mama naikhe na bini nana bai. Ri rimani, hi, kar thanglai tonglai bor. इश्क का रंग सफेद पिया ना। khi bahai manamo. Kongrai phan mani rwkha. Oi, bukhuk sujak ya, moso bang nangjak. Moso kwthwi gura. Ani bwsale baba oro jomok laikha. Hey, tamle te patang gajani. Wngba. Aram nangjak suka bole. Bang chikon sa mano. Ei, abo kha saka tam khaini thangsa yango. Ei, o suja dur se rwi tongwi bwla sa. O jaga habwi se ayang tola twi se. Chwng hablai yango no kwbangma. Omo khe Kanchanbari, Kanchanpur road obo. Lama tornai, Kanchanpur thangjaknai lama. Ekdom ee aro songjana hari. Omo agi o jaga ta. Chwng paikhe loss wngkha mu ta, obo rubber bagan tongmaya da. Omo sorokni yang paro bolong se bile agi oro rubber bagan. Wa bagan da rubber bagan tongo. Abo se abo chwng paina kok ta. Paikha kai chwng rwi ma rwkha bwla sa rang dam khaiye. Himde, himde. Yong chwla kha yang o achukjak. Thangkha. Ha? Aw, do. Thangkha ro basa. Nong gari khibi ko sa. Chini gari o tang bisi hapjak ko. Tang gari auto. Jaga chwng thang soka. Chwng thapgoni no haram ni do. Hap de. Mobile pokalang thana ando. Ha? Ano mobile pokalang thana. Pokalang. Mobile pokalang thana. To kuma tam phaya ko siro. Thanglai. Sokpai ko, Boro bazar o sokpai nai. Manwi rok pailai tonglai tabuk, hwnkhe je paijaknai. Mamani Huggies rok nakha, Huggies bolte no Littles tai ko, oro bag o dai nakha. Hwnkhe driver bag o ongkhorlakha, kaisa thangjak oro driver. Nok banda kha, norok khe sanliya. Tabuk khe nogo sokpaikha, nogo sokpainai rokoi tongmani o ba lubno naiba hai wngthaka, bokhorok tungphlai tup tukujak le tini. Mwkhang rok simi sui mana sini haiphano phaimani yathek simi se suko, mwkhang khe su sujak. Ba tungphla suka ekdom. Rang bo khoksa bokni yapha kwrwi khe thangkha ang bo haile. Hwnkhe tabuk rang manthai rok mara mano nai phaigena kwsariwi kisa. Bai phai tongo, bai baksa thangwi rang manthai rok mano nai phaigena. Oro bai gwja manthai sokthai rok berai tei rang rok nai phaigena. Tabuk khe tamwi tongo horni 8:15, hwnkhe bo khai tang sopaio last train bai, hwnkhe ani mama khe achukgwi TV nai tongwi, hwnkhe ang khe bini bagwi khichiri songwi tongmani. Ma song hwnkhe Mosra twisoro thanglaikha mai chalaina hwnwi, tangwi hwnkhe borok tok bora nai tongbaikha pura jotono khusuri tongbaikha hwnwi. Borok khai thanglaikha mai chana hwnwi, hwnkhe chwng hwnkhe ang hwnkhe thangliya ta, tangwi hwnkhe bo phainai bwla, hwnkhe bo phaite phaite hwnkhe saichung thangano hwnkhe ang torokha nogo phantok berem bwtwi bai alu agoi mai songjak tongo, hwnkhe ma songwi kwlang thangkha, hwnkhe abono chwng chalaisinai borok khai aro chai phaiya sito. Hwnkhe borok sopaiya kwthar phano mai chalaibainai phainai, hwnkhe ang khe tabuk mamani bagwi khichiri songwi. Tabuk khe iko sokpaikha Latwisong, sokpainai. Tabuk wngko thulainani hinwi uansuklai tonglaio ta. Koi ta nai 10ta tamo nai tongkha. Bokar khe cheklai tonglaio. Hwnkhe chwng khe mai tisawi iko bo khe rwjaya hapkha. Tabuk chwng bo rwjaya hapsinai. Rwjakha. Urikha kaingo. Nas nangkha dui tin bar tangjakha Latwi bo. Tamo kwchang khe. Hwnkhe ani tini ni vlog aswk oro twino bahai ma tongjak khe comment khai sadi. Hwnkhe ani kaisa comment phaijak do, mane ani video belai khe lorio, ani camera gari kaham titi rok lorio, him titi khai khe rok lorio ta rwngya kho, hai phano ang mane chesta khaio, stand bo kwrwi bwla, hwnkhe ang chesta khaio je loriya gari khaiya mano hwnwi ang chesta khaio ta. Hai phano onek somoi gari rok hai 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 lori thango, ang niji niji khai phuru bokhorok mihim thango nai lorijak hwnkhe. Hai phano tang khaina hino. Nukya kho. Samni o babun da. Thoklaijak bwle chwng tini. Hwnkhe aswkno tini ni bagwi leng suka. Thus thusinani tabuk mai twi chabai khe bai khe ba. Hwnkhe thuya sa ani bokhorok samara hangbalak bokhorok samani je ayang o gari kai phaimani aswk hachal. Tai se lama gudra gadra gudra gadra no to nukha nang no phunuk kha kisa misa. Hwnkhe nai tongbai di ani, ang baksa haikhe logi ri tongbai di. Haikhe jotono no hor kaham. Haikhe no mane tam cha chaya sabai di ta comment khai. Ang chajakha ano mwnai khoroksa Sampili Debbarma hwnwi ne ano comment khaimani chajakha bai nini mwtwi mwtwi. Teisa kaham khe khaidi hwnkhe mwtwi rok sadi ta. Mane nini mwtwi kha kisa kaham khaidi oro. O jaga kisa wngko. Gomtwi hai khe sadi ta. Sana jwrwng liya ang norok buji khna ani kok. Hwnkhe jotono hor kaham khna ta kaisa kwtal video tei norok bai haino hai malai phinai.